Бизни районда сейир иги ишлени кёргенле, эшитгенле турабыз. Аланы бири сау дунияны сейирсиндирген ашхы иш бизни районну миллети болду. Къыш Тюбелени Мухамматчыкъгъа дарманнга деп ачха джыйып. Аны кибик миллетибизде болгъан ашхы ишлени айтыргъа, кёргюзюрге кюрешебиз. Бюгюн да иги джаны бла сейирсиндирген джашланы кёрдюк Учкекенде. Харбузла келтирип, миллетге алайына чачдыла. Ассаламу алейкум, багъалы джамагъат. Сууаб иш этеме дегеннге тыйгъыч джокъду, Аллах айтса. Аланы этеме деген адамла кими ачыкъ этед, кими таша этеди. Аллай бирлени, джашланы юсюнден айтайыкъ, кёргюзейик деп келип турабыз. Харбузланы келип, алайына чачхан этелле Ючкекенде, орта межгитни аллында. Салам алейкум, къарнаш, къайсы элчидесиз? Уа алейкум ассалам, учкекенчилебиз. И ма бу харбузланы алайына миллетге чачхан этесиз. Аллах разылыгъына, хо, былай, бисмиллях деп. Быллай джумушну этерге къалай эсигизге келген? И ма бу джаш кеси барып, кесини машинасы бла барып, кеси джыйып, къолу бла кеси алып келип, ма былай адамлагъа, алалгъан бар, алалмагъан бар, барысына джетерча да, ма бу харбуз да, ма бу заманчыгъы болуп да. Аны ючюн деп, ма бу джаш кеси алып келип, неме эте турады, бере турады. Аллах разы болсун адамлагъа, сууаблыкъ этерге излегенлеге. Бек уллу иги юлгю да этесиз, кесигизге сууаблыкъ да аласыз. Аллай адамлагъа не айтырыгъыз келеди, сууаблыкъ этерге излегенлеге? Аллах болгъан адамгъа да берекетни берип турады да. Вот ол пропитаниясын ма былайда биз берип, башха адамлагъа берип, болушуп, бир-бирибизни билек болурча былай болсун барыбыз да деп, ма олду тилерим барысына да. Былай къарачай миллет билек болурча бир-бирине. Машалла, Аллах разы болсун. Джамагъат, мен джамагъатха айтайым, ма бу джаш кесини бетин кёргюзюрге излемейди, атын айтыргъа излемейди. Не ючюн? Дуниялыкъгъа ишлемейме мен, Аллах ючюннге, разылыгъы ючюннге, сууаблыкъ алыргъа излейме, дейди. Сора анам алтын, ма сыртын айландырып турабыз камерагъа, кесини ауазы бла бир-эки сёз да айтсын деп. Ассаламу алейкум, атынг къалайды, къарнашым? Алейкум ассалам, рахматуллахи ва баракатуху. Кемалды атым. Кемал, ма быллай джашлагъа не айтырыгъыз келеди, сууаблыкъ иш этерге кюрешгенлеге? Ла, не айтырыкъса, бек аламат иш этелле. Аллах иманларындан айырмасын. Аллах сууаблыкъларын къат-къат этсин. Амин, Аллах, Аллах разы болсун. Аллах разылыгъын табып джашар насыб Аллах буюрсун сизге да, джашла. Амин, Аллах, барыбызгъа да. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ма, джигит, аяма, ма мында тут. Ма, аяман кес. Тутдунгму? Кетдинг. Ассаламу алейкум, атынг къалайды? Уа алейкум ассалам, атым Рустам, Ёзденлени джашы. А сен а? Алейкум ассалам, Омар. Ай, машалла. Быллай ишни къалай кёресиз? Ма джашла харбузланы келтирип, алайына чачхан этелле миллетге сууаблыкъ этер ючюн. Сиз къалай кёресиз быллай ишни? Машалла, бек аламат, бек ашхы. Бу къыйын заманда миллет бир-бирине болушмаса, киши болушурукъ тюлдю. Бек иги, бек аламатха санайма мен ол ишни. Мадаргъа кёре, къайдам, бу этген игиликни кёрюп, къалгъанла да болушургъа, къошулургъа болса, бир да аламат боллукъ эди. Аллах айтса, миллетибиз бир-бирин тутаргъа кюрешейик последующем. Бу джашлагъа да, миллетибизге да бир алгъыш этсенг а, джаш. Джашлагъа, я Аллахым, я Аллахым, кюч-къарыу берсин, саулукъларын аямасын. Кёп саулукъ, эсенлик берсин. Миллетими, я Аллахым, сен сакъла къыйынлыкъдан да, къазауатдан да. Къайдам, бир-бирибизге джарыкъ бетден къарап къууаныргъа Аллах буюрсун. Амин, Аллах, Аллах разы болсун. Сен да бир-эки сёз бир айт. Амин, Аллах. Сен алгъыш этеринг келеми ма бу джашлагъа? Хо. Кёп джашасын де, къайдам, башха тюрлю айт. Аллах сизни огъур этсин. Сау бол, Аллах разы болсун, амин, Аллах. Харбузну кётюрюп тура сёлешген алай тынч да тюл. Кёп джашагъыз.